A nie przejść mi plecaka. To jest 10 000. Nie! Nie ma hamulców, zapomniałem ci powiedzieć. Tak, co? Siadaj, sobie coś zrobisz jeszcze. Nie. Brykowski. Nie. Daj ją nagra, ja z nim pogadam. Nie, ja ją nagrywam. On łapie twój głos. To jest niemożliwe. Ale ona zaraz coś... Spierdala nam. I zaraz coś Błonka, wracaj! Ja, jak można i taką samą banię? Błonka, wracasz! Ja, Ona nam pewnie spierdala. gdzieś odjechała, stary. Chodź tu! Ale dziwny wkręt. Na górkę idzie jaka ciota, ona się z niej zjebie. Nie, na ulicę. Jaki ona ma wkręt, weź ją tu zawołaj. Gdzie ona zaraz... Błonka, coś zrobi. wracaj! Tam nie ma hamulców. Jaką ona ma banie po pierwsze. A po drugie... Come back! A, ona już nie wie, ona zaraz pojedzie do domu. Pieprzyła nam. Dobra, kurwa. Chuj z tym. Chcesz rozpierdolić? Nie, ty. Już nie rozpierdalam, skończyłem. Kurde, Polonia! Ja, ale zrobiłaś okrążenie.